Kehf suresi 110 ayet Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, kulu Hazreti Muhammed aleyhisselam üzerine kitabı indirip, insanlara açıklatan ve onda hiçbir çarpıklık, yanlışlık ve haksızlık kılmayan Allah'adır. Bu Kur'an dosdoğru bir kitaptır ki, kendi katından şiddetli bir azapla uyarıp korkutmak ve salih amellerde bulunan müminlere müjde verip umutlandırmak için onu indirdi. Şüphesiz onlara güzel bir ecir vardır. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Bu Kur'an, Allah çocuk edindi diyenleri ve teslis akidesi gibi şirke düşenleri uyarıp korkutan ilahi bir mesajdır. Bu konuda ne kendilerinin, şirke sapanların, ne de atalarının hiçbir bilgisi ve geçerli belgesi bulunmamaktadır. Ağızlarından çıkan söz ne kadar da büyük ve ağır bir günahtır. Onların haşa Allah çocuk edindi iddiaları sadece yalandır ve iftiradır. Şimdi onlar bu hak söze, Kur'an'a inanmayacak olurlarsa sen onların peşi sıra esef ederek kendini kahredeceksin, öyle mi? Ve buna değer mi? Bu nedenle imandan ve İslam'dan nasibi ve liyakati olmayanları kendi haline bırakmalıdır. Şüphesiz biz yeryüzü üzerindeki canlı ve cansız bütün şeyleri ona, insana bir zinet, lezzet ve menfaat kılmışızdır. Onların hangisinin daha güzel davranışta bulunduğunu deneyelim diye bu dünya yaratılmıştır. Biz gerçekten yeryüzü üzerinde olanları, bütün bitki ve hayvanları kupkuru, çorak bir toprak yapabiliriz. O zaman insanlar çaresizlik içinde bocalayıp kalacaktır. Yoksa sen Kehf ve Rakim ehlini sığınılan ve yüzyıllarca sağ bırakılan mağara ve kutsal kitaplarda yazılı ve ibretli hatıra sahiplerini bizim şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? Oysa bunlar bizim kudretimize nazaran gayet doğal ve kolaydır. Bak, Kehf 21. O gençler mağaraya sığındıkları zaman, Rabbimiz, katından bize bir rahmet verip ulaştır ve şu işimizden bize doğruyu kolaylaştır, bizi başarılı kıl diyerek yalvarmışlardı. Böylelikle mağarada yıllar yılı onların kulaklarına vurduk, derin bir uykuya yatırdık. Sonra iki gruptan hangisinin kaldıkları süreyi daha iyi hesap ettiğini belirtmek için onları uyandırdık. Biz sana onların haberlerini bir gerçek olay olarak aktarıyoruz. Onlar hakikaten Rablerine iman etmiş gençlerdi ve biz de onların hidayetlerini arttırmıştık. Onların kalplerini rabıta ile, metanet ve muhabbetle bağlayıp güçlendirmiştik. Kafir ve zalim kralın önünde kalkıp dediler ki, Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz ondan başkasını ilah diye çağırmayız ve sizin batıl yollarınıza uymayız. Şayet öyle yaparsak gerçekten saçmalamış ve sapıtmış oluruz. Böylece kralın ve adamların şaşkınlık ve sapkınlık içinde olduklarını vurguluyorlardı. Sizin yüzünüzden şunlar, bizim kavmimiz Allah'tan başka ilahlar edindiler. Şayet haklı iseler, o putların ve tağutların gerçek ilah olabileceğine dair açık deliller getirmeleri gerekmez miydi? Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kim olabilir diyerek putlara ve tağutlara tapmakla haktan saptıklarını hiçbir delilleri olmadan körü körüne zalim bir idarecinin peşinde koştuklarını hatırlatıyor ve halkı uyarıyorlardı. Bunun üzerine kralın zulmünden korunmaları için biri onlara şöyle demişti: Madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka tapındıklarından, putlarından ve tağuti nizamlarından ayrılıp uzaklaştınız, o halde hemen buradan kaçıp mağaraya sığının ki Rabbiniz kendi rahmetinden sizin şeref ve şöhretinizi yaysın ve şu hakkı savunmak ve küfre teslim olmamak gayretinizden dolayı size yararlı şeyler hazırlasın.
Kehf ashabına mağarada uyurken baksaydın, görürdün ki güneş doğduğunda mağaralarına sağ yandan yönelir, battığında onları sol yandan keser geçerdi. Sürekli sağa sola çevrilerek vücutlarının ezilmesi önlenirdi. Ve onlar da onun, mağaranın geniş boşluğunda uyuyuvermektelerdi. Bu Allah'ın ayetlerindendir. Allah kime hidayet verirse, işte hidayet bulan O'dur. Kimi de küfre ve kötülüğe kaydığı için saptırırsa, onun için asla doğru yolu gösterici bir veli bulamazsın. Mağaradayken baksaydın, sen onları uyanık sanırdın. Oysa onlar derin bir uykuda uyuşmuşlardır. Biz onları sağ yana ve sol yana çeviriyorduk. Köpekleri de iki kolunu uzatmış yatıyordu. Onları görmüş olsaydın, ölmüşler diye geri dönüp onlardan kaçardın. Onlardan içini korku kaplardı. Derken aralarında bir sorgulama yapsınlar ve Allah'ın hikmet ve kudretini kavrasınlar diye onları dirilttik, uyandırdık. İçlerinden bir sözcü dedi ki, biliyor musunuz burada ne kadar kaldınız? Diğerleri dediler ki, bir gün veya günün birkaç saatlik kısmı kadar kaldık. Bu sefer o sözcü, ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi içinizden birinizi yanınızdaki bu gümüş paranızla şehre gönderin de baksın, hangi yiyecek temiz, taze ve tabii ise size ondan rızık getirsin. Ama çok dikkatli ve temkinli hareket etsin ve sakın sizi kimseye sezdirmesin diye uyardı. Çünkü onlar, şehir halkı üzerinize çıkıp gelirlerse, sizi tanıyıp taşa tutarak öldürürler veya batıl dinlerine geri çevirirler. Bu durumda ise ebedi olarak felaha, kurtuluşa ulaşamazsınız. Böylece Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve gerçekten kıyametin kendisinde şüphe bulunmadığını bilmeleri ve gözleriyle şahit olup görmeleri için o şehir halkına ve sonraki insan kuşaklarına onları bir ibret eseri olarak buldurmuş ve bırakmış olduk. Onları görenler kendi aralarında durumlarını tartışıyorlardı. Bir kısmı, onların üstüne bir bina inşa edin, Rableri onları daha iyi bilir diyorlardı. Onların işine galip gelen, sözleri geçenler ise, üstlerine mutlaka bir mescit yaptırmalıyız diyorlardı. Sonra gelen kuşaklar diyecekler ki, onlar sayı olarak 3'tüler. Onların 4.'sü köpekleridir. Ve bazıları 5'tiler. Onların 6.'sı köpekleridir diyecekler. Bu bilinmeyene gayba taş atmaktır. Bir kısmı da 7'dirler. Onların 8.'si köpekleridir diyecekler. De ki, Rabbim onların sayısını daha iyi bilir. Onları pek az insan dışında kimse bilemez. Öyleyse onlar hakkında bu açıkça bildirilenler dışında gereksiz tartışma ve onlar hakkında bunlardan hiç kimseye bir şey sorma. Çünkü insanlar asıl sorumluluklarından kaytarmak için lüzumsuz teferruata dalmaktaydı. Hiçbir şey hakkında ben bunu yarın mutlaka yapacağım deme. Zira takdir edilmeyen bir şeyin vuku bulması imkansızdı. Ancak Allah dilerse inşallah yapacağım demen lazımdı. Unuttuğun zaman Rabbini zikret ve de ki, umulur ki Rabbim beni bundan daha yakın bir bilgi ve başarıya, olgunluğa, rüşte yöneltip ulaştıracak, inayet ve hidayet buyuracaktır. Onlar mağaralarında 300 yıl kalmışlar ve 9 yıl daha ilave edip katmışlardı. De ki, Ashab-ı Kehf'in o mağarada ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Göklerin ve yerin gaybı O'nundur. O ne güzel görmekte ve ne güzel işitmektedir. Onun dışında onların, insanların bir velisi, gerçek hamisi, sahibi, gözeticisi yoktur. Allah kendi hükmünde hiç kimseyi ortak kılmazdı. Kur'ani emir ve nehilerini hiç kimse değiştirip kaldıramaz
ve geçersiz sayamazdı. Buna kalkışanlar da inkarcı ve münafıktır. Sana Rabbinin kitabından vahyedileni oku, anla ve uygula ki kurtulasın. Onun sözlerini, hükümlerini ve haberlerini değiştirici yoktur ve onun dışında kesin olarak bir sığınacak makam da bulamazsın. Sen de sabah akşam her zaman onun rızasını isteyerek Rablerine dua edenlerle birlikte olmaya, hizmet ve ibadet üzerinde durmaya sabret. Dünya hayatının geçici ve çekici süsünü isteyerek gözlerini onlardan, Allah dostlarından kaydırma. Sakın kalplerini bizi zikretmekten gaflete düşürdüğümüz, kendi heva ve heveslerine tabi olan ve nefsi arzularına tapan ve her işinde aşırılığa kayan ve ölçüyü kaçıran kimselere uyma. Ki bunun sonu hasarettir. De ki, hak Rabbinizdendir. Allah'tan başkası sizin için haklı ve hayırlı olacak dini ve düzeni bilemez ve gösteremez. Artık hak geldikten ve Kur'an'a davet edildikten sonra isteyen iman etsin, isteyen inkar etsin. Şüphesiz biz zalimlere bir ateş hazırlamışız. Onun duvarları kendilerini çepeçevre kuşatmıştır. Eğer onlar yardım isterlerse erimiş maden misali katı bir sıvı gibi yüzleri kavurup yakan bir su ile güya yardım edilirler. Oysa ne kötü bir içkidir o ve ne kötü bir destektir. Şüphesiz iman edip salih amellerle uğraşanlara gelince, biz gerçekten en güzel davranışta bulunanın ecrini zayi edecek değiliz. İşte bunlar için altından ırmaklar akan adın cennetleri onlarındır. Orada altın bileziklerle süslenirler. Hafif ipekten ferahlık verici iç giysiler ve ağır işlenmiş atlastan yeşil dış elbiseler giyerler ve tahtlar üzerinde kurulup dayanırlar. Bu ne güzel sevap ve ne güzel yastıklar, koltuklar, tahtlar ve döşeklerdir. Onlara şu iki adamın örneğini ver ki ibret alsınlar ve buna göre davransınlar. Hani onlardan birine 2 üzüm bağı vermiştik ve ikisini hurmalıklarla donatmış, ikisinin arasında da ekinler bitirmiştik. 2 bağda yemişlerini vermiş, ondan verim bakımından hiçbir şeyi noksan bırakmamış ve aralarında çağlayan bir ırmak fışkırtıp cennete çevirmiştik. O 2 şahıstan birinin başka ürün veren yerleri de vardı ve şımarıp böbürlenmeye başlamıştı. Bir gün onunla konuşurken arkadaşına, ben mal bakımından senden daha zenginim, İnsan sayısı bakımından da daha güçlüyüm deyip böbürlenmişti. Böylece kendi nefsinin zalimi olarak kibir ve gafletle bağına girdi ve bunun mülküm olan şu bağların, bahçelerin sonsuza kadar kuruyup yok olacağını sanmıyorum deyip gaflete yöneldi. Kıyametin kopacağını ve herkesin hesap vermek üzere mahşere toplanacağını da pek sanmıyorum. Ama buna rağmen zayıf bir ihtimal olarak Rabbime döndürülecek olsam bile şüphesiz şu andaki durumumdan daha hayırlı bir sonuç bulacağım düşüncesindeydi. Kendisiyle konuşmakta olan iman ve vicdan ehli arkadaşı ona dedi ki, seni topraktan, sonra bir damla sudan yaratan, sonra da seni düzgün, eli ayağı tutan, gücü kuvveti yerinde bir adam kılan Allah'ı inkar mı ediyorsun? Bu nankörlük alametiydi. Velakin o Allah benim Rabbimdir ve ben Rabbime hiç kimseyi ortak koşmam diye ikaz etmişti. Sana bahşedilen o güzel bağına girdiğin zaman, maşallah, Allah'tan başka kuvvet ve kudret sahibi yoktur demen gerekmez miydi? Eğer beni mal ve çocuk bakımından senden daha az güçte görüyorsan ne bileceksin? Belki Rabbim senin bağından daha hayırlısını bana verir de, seninkinin üstüne gökten yakıp yıkan bir afet gönderir ve kaygan bir toprak kesiliverir. Veya onun suyu dibe göçüverir de
böylelikle onu arayıp bulmaya kesinlikle güç yetiremezsin. Derken onun, gafil ve nankör kişinin ürünleri afetlerle kuşatılıverdi. Artık o, uğrunda harcadıklarına karşı avuçlarını esefle ovuşturuyordu. O bağın çardakları yıkılmış durumdaydı. Kendisi de şöyle diyordu: keşke Rabbime hiç kimseyi ve hiçbir şeyi ortak koşmasaydım. Allah'ın dışında ona yardım edecek adamları da ortaya çıkmamıştı. Kendi kendine de yardımı dokunmamış, bir çare bulamamıştı. İşte burada, bu durumda velayet, yardımcılık, dostluk sadece Cenab-ı Hakk'ındır. O, sevap bakımından da en hayırlı, sonuç bakımından da en hayırlıdır. Onlara dünya hayatının örneğini şöyle ver. Gökten indirdiğimiz suya benzer ki, onunla yeryüzünün bitkileri yeşerip birbirine karışır ama sonra kuruyup, böylece rüzgarların savurduğu çalı çırpı halini alır. Allah her şeyin üzerinde güç yetiren, muktedir olandır. Sizin beğenip böbürlendiğiniz mal ve çocuklar, dünya hayatının geçici ve çekici süsüdür. Sürekli kalacak ve yarar sağlayacak olan salih davranışlar ise, Rabbinin katında sevap bakımından daha hayırlıdır. Ümit ve temenni etmek bakımından da daha hayırlıdır. Kıyamette dağları yerinden söküp yürüteceğimiz gün, yeri çırılçıplak, dümdüz olmuş görürsün. Artık onları, bütün insanları haşredip bir arada toplamışız da, içlerinden hiçbirini dışarıda bırakmamışızdır. Ahirette insanlar, onlar senin Rabbinin huzuruna sıra sıra saflar halinde arz olunacaktır. Ve onlara şöyle buyrulacaktır: andolsun, siz ilk defa yarattığımız gibi şimdi tekrar bize gelmiş oldunuz. Fakat siz bizim size bir kavuşma zamanı tespit etmediğimizi sanmıştınız, değil mi? Herkesin önlerine kitap konulmuştur. Artık suçlu günahkarların onda olanlardan dolayı dehşetle korkuya kapıldıklarını göreceksin. Eyvahlar bize! Bu kitaba ne oluyor ki küçük büyük bırakmayıp her şeyi sayıp döküyor diye pişmanlık göstereceklerdir. Yapıp ettiklerini önlerinde hazır bulmuşlardır. Rabbin hiç kimseye ve hiçbir şekilde zulmetmeyendir. Hani meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisin dışında diğerleri secde etmişlerdi. O ise cinlerdendi. Böylelikle Rabbinin emrinden dışarı çıkıp isyana yönelmişti. Bu durumda beni bırakıp onu ve soyunu veliler mi edineceksiniz? Oysa onlar sizin düşmanlarınızdır. İnsi ve cinni şeytanların peşine takılmak, zalimler için ne kadar kötü bir tercihtir ve Allah'ın himayesini şeytanın vesvesesiyle değiştirmektir. Göklerin ve yerin yaratılışında da, insan neslinin kendi nefislerinin yaratılışında da ben onları, melekleri, cinleri, şeytanileri ve hiç kimseyi şahit tutmadım ve yardım almadım. Ben güç ve kuvvet sahibi sandığınız o saptırıcıları kendilerine dayanıp yardımcı güç edinmeye de asla muhtaç olmayanım. Allah ahirette kâfirlere benim ortaklarım sandığınız ve himayesine sığındığınız şeyleri ve süper güç zannettiklerinizi çağırın diyeceği gün, işte onları çağırmışlardır. Ama onlar kendilerine cevap ulaştıramayacaktır. Biz onların aralarında öyle derin bir uçurum koyduk ki, asla birbirlerine yardımcı olamayacaklardır. Mücrim ve münkir kullar, suçlu günahkarlar ateşi görmüşlerdir. Artık içine kendilerinin gireceklerini de anlamışlardır. Ancak ondan bir kaçış yolu bulamamışlardır. Andolsun biz bu Kur'an'da insanlar için her örnekten çeşitli misaller anlatıp açıklamalarda bulunduk. Ama insanoğlu haklı haksız her konuda tartışmaya ve mücadeleye pek meraklıdır. Gerçeği ve görevini bırakıp alakasız işlerin peşine düşmektedir.
Kendilerine hidayet geldiği, peygamber ve kitap gönderildiği zaman, insanları iman etmekten ve Rablerinden bağışlanma dilemelerinden alıkoyan şey, ancak evvelkilerin sünnetinin, geçmiş ümmetlerin gaflet halinin kendilerine de gelmesini istemeleri veya azabın onları ansızın enselemesini beklemeleridir. Biz elçileri müjde vericiler ve uyarıcılar olmak dışında başka bir amaçla göndermeyiz. Kafirler ise hakkı batıl ile geçersiz kılmak için mücadeleye girişmektedir. Onlar benim ayetlerimi ve uyarıldıklarını, azabı alay konusu edinmektedir. Kendisine Rabbinin ayetleri, Kur'an'ın hakikatleri öğütle hatırlatıldığı zaman, bunlar sıradan insanlar içindir. Ben seçkin birisiyim düşüncesiyle sırt çeviren ve ellerinin önden gönderdiklerini, daha önce işlediği kötülüklerini unutan ve kendini tertemiz sanan kimseden daha zalim kimdir? Bu enaniyet ve hıyanetleri yüzünden kalpleri üzerine onu, Kur'an'ı kavrayıp anlamalarını engelleyen bir perde, kulaklarına da bir ağırlık koyduk. Artık kalplerinde ağırlık, kulaklarında sağırlık vardır. Sen onları hidayete çağırsan bile, onlar sonsuza kadar asla hidayete erişemeyeceklerdir. Senin Rabbin rahmet sahibi ve bağışlayıcıdır. Eğer kazandıklarından dolayı onları bela ve musibetlerle hemen yakalasaydı, şüphesiz onlara azabı bir an önce çabuklaştırırdı. Hayır, onlar için bir buluşma ve hesap sorma zamanı elbet vardır. O gün onun, Allah'ın dışında asla başka bir sığınak bulamayacaklardır. İşte şu harabeleri ibret vesikası olarak duran şehirler ve kavimler. Ne zaman zulme saptılarsa biz onları helak ettik. Ancak yıkımları için belli bir vakte kadar onlara mühlet vermiştik. Onlar bunu kendi hayırlarına ve akıllılıklarına yormuşlardı. Hani bir vakitler Hazreti Musa hizmetindeki genç adamına, ki isminin Yuşa bin Nuh olduğu rivayet edilir, demişti ki, İlmi ledün sahibi, kader ve hikmet ilmine vakıf Hazreti Hızır'ı buluncaya kadar hiç durmayıp ta iki denizin birleştiği, şeriat ve hakikat ilminin kendisine verildiği, müsbet ilimlerle manevi ilimlerin birlikte öğretildiği zata da işaret olunabilir yere ulaşacağım veya bu yolda uzun bir zaman yürüyüp onu arayıp bulmaya çalışacağım. Derken yola çıkıp yürüdüler ve iki denizin kavşağına vardıklarında, pişirmek üzere tuttukları balığı kokmasın diye bir su birikintisine bıraktılar. Ancak bu balığı orada unuttular ve balık sıyrılıp denizde yolunu tutup kaçmıştı. Varmaları gereken yere gelip geçtiklerinde Musa genç yardımcısına dedi ki, yemeğimizi getir bize, karnımızı doyuralım. Andolsun bu yaptığımız yolculuktan gerçekten yorulduk ve iyice acıktık. Asistanı dedi ki, eyvah, dinlenmek ve yağmurdan korunmak üzere kayaya sığındığımız vakit ben balığı koyduğumuz yerde unutmuşum. Onu hatırlamamı veya sana söylememi gerçekten şeytan bana unutturdu ve balık şaşılacak biçimde denizde yolunu bulup sıvışmıştı. Bu itirafı duyan Hazreti Musa dedi ki, tamam, işte zaten aradığımız buydu. Çünkü ulaşmaya çalıştıkları zatı, balığın denize kaçtığı yerde bulacakları kendilerine vahyolunmuştu. Bunun üzerine kendi izlerini takip ederek tekrar dinlendikleri ve balığı unutuverdikleri yere geri dönüp araştırmaya başlamışlardı. Derken kullarımızdan bir seçkin kul buldular ki, biz ona katımızdan üstün bir rahmet, nimet ve fazilet vermiştik ve kendi tarafımızdan çok özel bir ilim, gayb ve kader bilgisi, ilmi ledün öğretmiştik. Hadis-i şeriflerde bu zatın Hazreti Hızır olduğu anlatılmaktadır. Hazreti Musa ona, Hızır'a, sana öğretilen ilimden rüştüme kavuşmam ve tam olgunlaşıp gerçeğe ulaşmam için bana da öğretmen üzere
size tabi ve talebe olabilir miyim diye sormuşlardı. O zat Hızır aleyhisselam ise, doğrusu sen benimle birlikte kalmaya ve yaptıklarıma katlanmaya asla sabredip dayanamazsın. Bu halini de pek yadırgamam ve kınamam. Çünkü iç yüzünü bilmediğin, hikmet ve hakikati öğretilmediğin bir şeye nasıl sabredip dayanacaksın diye hatırlatmıştı. Hazreti Musa cevaben, İnşallah beni sabredici bir öğretici olarak bulursun ve hiçbir konuda senin emrine ve işine karşı gelmeyeceğime söz veriyorum diyerek ricasını tekrarlamıştı. Bunun üzerine Hızır da, o halde bana tabi ve talebe olacaksın ve ben herhangi bir konuda açıklama yapmadıkça da sen bana hiçbir şey sormayacaksın ve karşı çıkmayacaksın diye uyarmıştı. Böylece anlaşınca kalkıp birlikte yürüyüp gittiler. Nihayet bir nehir, boğaz veya denizden karşıya geçmek üzere kendilerini parasız aldıkları halde gemiye bindikleri vakit Hazreti Hızır gemiyi delip hasar açtı. Bunu gören ve sabredemeyen Hazreti Musa, ne kötü ve tehlikeli, hayret verici bir iş yaptın. İçindekileri batırıp boğmak için mi gemiyi yaralayıp delik açtın diye itiraza kalkıştı. Hazreti Hızır, sen benimle olmaya asla sabredip dayanamazsın dememiş miydim diye ikazını tekrarlamıştı. Hazreti Musa, beni unutarak bozduğum bir ahdimden dolayı kınama ve sana talebe olup bazı gaybi gerçekleri öğrenmem konusunda lütfen güçlük çıkarma diyerek özür beyanında bulunmuşlardı. Yine yürüyüp hikmet ve ibret yolculuğuna devam ettiler. Derken arkadaşlarıyla oynayan bir erkek çocuğa rast geldiler. O vakit Hazreti Hızır o çocuğu kenara çekip öldürüverdi. Bu sefer yine dayanamayan Hazreti Musa, işlediği cinayetten dolayı bir cana karşılık olmadan ve hiçbir suçu ve sorumluluğu bulunmadan böyle masum bir çocuğu öldürdün ha? Hayıf ve hayret, gerçekten çok çirkin ve cezası çetin bir iş yaptın diye kızgınlıkla karşılamıştı. Hazreti Hızır, ben sana benimle sabredemeyeceğini zaten söylemiştim değil mi diye yeniden uyardı. Hazreti Musa, ne olur bağışla ve beni bırakma. Eğer bundan sonra da bir daha işine karışır ve sana itiraz yollu bir şey sorarsam, artık benimle sohbet ve irtibatını kes. Çünkü o takdirde beni sahabelik ve talebelikten azletmeye geçerli bir mazeretin olacak diye son bir fırsat talebinde bulunmuşlardı. Tekrar yola koyulup yürüdüler. Derken bir belde halkına uğrayıp onlardan yiyecek istediler. Ama onlar kendilerini misafir etmekten çekindiler. Oradan ayrılırken yol üstünde yıkılmak üzere olan harabe bir duvara rast geldiler. Hazreti Hızır hemen işe koyulup o duvarı tamir etti ve düzeltti. Hazreti Musa ise, eğer isteseydin bu yaptığın işe karşılık bir ücret alabilirdin. Bizi misafir etmekten çekinen böylesine cimri bir topluma bu iyiliğin ne gereği vardı diye sormuşlardı. Bunun üzerine Hazreti Hızır, işte bu son itirazın, artık ikimizin arasının açılmasının ve ayrılmamızın sebebidir. Ama şimdi sana o itiraz ve isyan ettiğin ve sabredemediğin şeylerin tevilini, iç yüzünü, kader ve gayb hikmetini haber vereyim buyurmuşlardı. O deldiğim gemi var ya, denizde çalışan bazı yoksulların geçim kaynağı idi. Ben onu kasıtlı olarak yaralayıp deldim. Çünkü peşlerinde her sağlam gemiyi zorla gasp eden bir hükümdar gelmekteydi. Hasar verdim ki bu gemiye tenezzül etmesin. Onun yoksul olan sahipleri de kolayca tamir edip işlerine devam etsin. O öldürdüğüm oğlan çocuğuna gelince, anne ve babası mümin ve hayırlı kimselerdi. Bu çocuğun ileride bunları azdırması ve küfre kaydırması yolundaki ilahi ikaz ve işaretle duyduğum haşyet ve endişe üzerine
onu öldürüverdik. Ve böylece Rableri bu oğlanın yerine onlara ahlaki ve akli temizlik ve seçkinlikte daha hayırlısını, merhamet ve şefkate daha yakın, İslamiyete ve insaniyete daha yatkın olanını vermesini diledik. O ücretsiz tamir ettiğiniz duvara gelince, bu duvar o kasabadaki 2 yetim oğlanın malıydı. Duvarın altında salih olan babaları tarafından kendilerine miras ve emanet bırakılan bir define, hazine vardı. İşte bu yüzden Rabbin diledi ki, o çocuklar rüştlerine erişinceye ve kendi haklarına sahiplik edinceye kadar bu duvar yıkılmasın ve hazine başkalarınca kapışılmasın. Bu Rabbinden bir rahmet, inayet ve hikmet sebebi ve sonucu idi. Ben bunların hiçbirini kendiliğimden, nefsi heves ve hedefimden yapmış değilim. İşte senin sabredemediğin bu işlerin tevili, gerçek nedeni, hikmet ve hakikati ve kader bilgisi bu idi demişti. Bu kıssada Hazreti Musa şeriat ve adalet ölçülerini takip etmekte, Hazreti Hızır ise ilahi kader ve hikmet gizemini temsil ve tebliğ etmekteydi. Yani Mevlamız bizlere bazı musibet ve felaketler sürecinde zahiri hükümlerle amel etmeyi ama gizli kader hikmetiyle düşünüp değerlendirmeyi öğretmekteydi. Ey Resulüm! Sana Zulkarneyn hakkında sorarlar. De ki, size ondan öğüt ve hatırlatma olarak bazı bilgiler vereceğim. Gerçekten biz ona yeryüzünde ve göklerde sapasağlam bir imkan ve iktidar bahşettik. Ve ona her şeyden bir sebep, çözüm çaresi ve manevi teknoloji projesi verdik. O da bir yol tuttu, bir sebebe, plan ve projeye tabi olup gitti. Sonunda güneşin battığı yere kadar ulaştı ve onu kara çamurlu bir gözede batmaktayken buldu. Yanında bir kavim gördü. Dedik ki, ey Zulkarneyn! İstiyorsan onları ya azaba uğratarak hizaya sokarsın veya içlerinde güzelliği geçerli ilke edinerek ıslahına çalışırsın. Artık sen bilirsin. Zulkarneyn dedi ki, kim zulmederse biz onu cezalandıracağız. Sonra o Rabbine döndürülecek. Hak ettiği karşılığı görecektir. Eğer küfre ve zulme sapmışsa, o da onu görülmemiş bir azapla azaplandırıverecektir. Her kim de iman eder ve salih amellerde bulunursa, onun için güzel bir karşılık vardır. Ona buyruğumuzdan kolay olanını söyleyeceğiz. Sonra yine bir yol tuttu. İlahi öğretiyle edindiği yüksek teknolojik vesileler ve harika yöntemlerle yol alıp durdu. Sonunda güneşin doğduğu yere kadar ulaştı ve onu, güneşi, kendileri için bir siper kılmadığımız, güneşin aşırı hareket ve enerjisinden etkilenmeyecek şekilde yarattığımız bir kavim üzerine doğmaktayken buldu. İşte böyle. Onun yanında eşyanın aslını oluşturan ve özü kapsayan bilgi olduğundan haberdar idik ve yanında olup biten her şeyi biz ilmimizle büsbütün kuşatıvermiştik. Sonra bir yol daha tuttu. Sonunda 2 seddin, farklı enerji boyutlarının ve katmanlarının arasına kadar ulaştı. Onların, sedlerin önünde hemen hemen hiçbir sözü kavramayan, farklı yaşam ve iletişim koşulları bulunan bir kavim buldu. Dediler ki, ey Zulkarneyn! Gerçekten Yecüc ve Mecüc, yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyorlar. Bizimle onlar arasında bir sed inşa etmen için sana vergi ödeyelim mi? Zulkarneyn dedi ki, Rabbimin beni kendisinde sağlam bir iktidarla yerleşik kıldığı güç, nimet ve imkan daha hayırlıdır. Madem öyle, bana insani güçle yardım edin de, sizinle onlar arasında sapasağlam bir sed, engel kuruvereyim. Bana demir kütleleri getirin. Nihayet 2 dağın arası eşit düzeye gelince körükleyin dedi. Onu ateş haline getirinceye kadar bu işi yaptı, sonra dedi ki, şimdi bana getirin
üzerine eritilmiş bakır dökeyim. Böylelikle bir daha ne onu aşabildiler, ne onu delmeye güç yetirebildiler. Bu anlatılanlar, yeryüzünün bir bölgesinde gerçekleşmiş olabileceği gibi, gökler aleminde ve enerji, elektrik boyutlu sistemlerde de geçmiş olabilir. Teknoloji ilerledikçe, bu tür Kur'ani haber ve hadiseler daha iyi anlaşılır hale gelecektir. Zülkarneyn dedi ki, bu marifet ve teknikler benim Rabbimden bir özel rahmettir. Rabbimin vaadi geldiği zaman, kıyamet öncesi o bunu, seddi dümdüz edecektir. Böylece Yecüc ve Mecüc tepelerden, göklerden hücuma geçeceklerdir. Rabbimin vaadi haktır ve gerçekleşecektir. Biz o gün Yecüc ve Mecüc'ün ve kafirler sürüsünün bir kısmını bir kısmı içinde dalgalanırcasına bırakacağız. Derken sura da üfürülmüştür. Artık onların, bütün varlıkların, özellikle mükellef tutulanların tümünü bir arada toplayıp getirmişizdir. Ve o kıyamet günü inkar edenlere sonsuz bir pişmanlık ve perişanlık duyacakları bir sunuşla, cehennemi tam da hak ettikleri bir aşağılama ve intikam alma ile göstermişizdir. Dikkat! Bazı hadis ve haberlerde bundan sonraki ayetlerin, ahir zamanın fitne başı sayılan ve deccal olarak tanıtılan, din istismarcısı sahte kahramanların ve marazlı münafıkların riyakarlı tavırları ve tahribatları anlatıldığı bildirilmektedir. Onlar ki, benim tabiattaki ve Kur'an'daki ayetlerimi görme ve yaratılış gayelerini yerine getirme hususunda sanki gözleri perdelenmişti. Ve Kur'ani gerçekleri dinlemeye asla tahammül edemezlerdi. O gafiller ve kafirler beni bırakıp, dinimi dejenere eden ve çevresinde kurtarıcı bilinen bazı kullarımı veliler, mürşitler ve mehdiler edindiklerini mi zannetmişlerdi? Gerçekten biz cehennemi böylesi kafirler için bir azap durağı olarak hazır etmişizdir. Ey Resulüm! De ki, görünüşte çok hayırlı ve yararlı sanılan, amelleri bakımından ahirette en fazla hüsrana uğrayacak kimseleri size haber vereyim mi? Ki onların dünya hayatındaki bütün amelleri, hem dünyaya yönelik çalışmaları hem de ahiretle ilgili hazırlıkları boşa gitmiştir. Halbuki kendileri güzel ve gerekli şeyler yaptıklarını sanıvermektedir. İşte bunlar inanmış görünmelerine rağmen Rablerinin ayetlerini ve Kur'ani hükümlerini ve Allah'a kavuşup hesap vereceklerini kalben inkar edenlerdir. Bu yüzden bütün amelleri boşa çıkıp heder olmuştur. Artık bunlar için kıyamet günü terazi, mizan da kurmayacağız. Çünkü gerçekten ve gönülden iman ederek, Kur'ani prensipleri izleyerek ve Allah'ın rızasını gözeterek hayatlarına yön vermemişlerdir. İman değil, ihtimal üzerine işlenen hayırları da fayda etmeyecek ve tartılmaya layık görünmeyecektir. İşte, işlerine gelmeyen bazı Kur'ani hükümleri ve insani yükümlülükleri inkar etmeleri, bazı ayetlerimi ve elçilerimi gereksiz gösterip alay konusu edinmelerinden dolayı onların cezası cehennemdir. İman edip salih amellerde bulunanlara gelince, Allah'ın rızası ve Kur'ani yasaları doğrultusunda yaşam sürüp huzura kavuşanlar ise, Firdevs cennetleri onlar için bir konaklama ve ebedi mutluluğu yakalama yeridir. Müminler onda, cennette ebedi olarak kalıcı olup yerleşecekler. Ondan ayrılmak istemeyeceklerdir. De ki, Rabbimin kelimelerini, sonsuz bilgi hazinesini, Kur'an'ın işaret ettiği hikmet ve hakikatleri yazmak için, deniz mürekkep olsa, yetmeyip, yardım için bir misli daha getirilse, ona katılsa, Rabbimin kelimeleri, bilgi ve hikmetleri tükenmeden önce, elbette deniz tükeniverirdi. De ki, şüphesiz ben ancak sizin benzeriniz olan bir beşerim.
Sadece bana sizin ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyedilmektedir. Kim Rabbine, rahmetine, cennetine ve rüyetine kavuşmayı umuyorsa, artık salih bir amel işlesin ve Rabbine ibadette hiç kimseyi ortak etmesin. İnsanlara gösteriş ve riyakarlık yapıp, amellerini boşa vermesin.